Assalamu alaikum, urmetli seyirciler. Studiyada Lile Vidjat Çalışa, NSAS haberler hakkında tamam şurada kadam. Bugun memleketimizning EPSCHO funksional merkezlerinde prezident saylovlarında iştirak etmek için arizalar qabul etilüvi başlandı. Yo'llar yo'q, sokaklar yarıqlanmay. Bu meseleler haqida bizim levhamizda. Qrimda haqiqiy qish bu sene buni Qrim Yarımadasının tek kemer yerlerinde ko'rmak mumkin. Yollar yo'q, sokaklar yarıqlanmay. Qrim tatarlar toplu yaşagan yerlerde gaz ağına qoşulmak bu meseledir. Yerli sakinler vade etilgen gaz yerine elektrika ile qızınmağa mecburlar. Bu meselelerini çözmek için, eliге anlatmalar bermek için Akmejit şehrinin memuriyeti Ana Yurt kasabasının sakinleri ile konuştu. Ana Yurt 4 mikrorayonun evlerinde plan boyunca gaz 2017 senenin dekabr ayından peyda olmak gerek edi. Mında işçiler endi borularını yerleştirdiler. Gaz geçirmek için yer ayırdılar ve bunun iş toxtatıldı. Люди уже 27 лет ждут вот это вот газа, потому что жить вообще, конечно, невозможно. Особенно людям обещали, что в этом году будет он сдан, в декабре 2017-го. Люди убрали печи, убрали полностью все. Сейчас вот свет обходится, конечно, очень дорого. Это, считай, платят за свет по 10, по 12 тысяч. Ну вот сейчас нас представители, конечно, обнадежили, что будет поставлено с ГРП, установлено. Все-таки надежда, как говорится, живет у нас. Газны sabırsızlık ile beklegen yerli sakinler evlerini yanı teknologiyalar boyunca donatmak için endi eski sobalarını dağılıp taşladılar. Ama gaz hala da kelgeni yok. Endi onlar elektrika ile kızmağa mecburlar. Buna ise çok para masraf etili. Работа не ведется, никому ничего не надо. Вот мы сегодня собрались для того, чтобы решить хотя бы как-то этот вопрос. Самый больной вопрос – это газификация. Вот этот вот весь народ, скопившийся здесь, своими требованиями вот это, собрались сюда. Ну, надеемся, что теперь тронется лед, работу начнут, пообещали. Завтра на совещании конкретно узнаем, значит, сроки и когда это все будет. İş grupası Ana Yurt kasabanın butunli ayrılınıp çıktı. Memurlar, gражданlar ile görüştüler. Masivni eski meselelerini öğrendiler. Adamlar oy suallerini berdiler ve bu meselelerini nasıl çözmek mümkün olğanını haqda fikirlerini seslendirdiler. Akmejit Meşruiyetinin iş grupası Rusya Federasyasının Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek'tin teşebbüsü ile yaratıldı. Onun esas vazifesi elinin konuşmak ve devlet milli siyaset stratejiyası amelge keçirilüvi haqda tarif etmektir. Некоторые вопросы можно решать волевым решением. Некоторые вопросы требуют большого проектного подхода. Есть программа социально-экономического развития. По этой программе выделяется достаточно большое количество средств, но люди не осведомлены о тех объектах, о тех мероприятиях, которые выполняются в рамках этой программы. Поэтому цель нашей рабочей группы – встреча непосредственно с теми гражданами тех мест компактного проживания и донесение этой информации о том, чтобы люди знали, что меры со стороны правительства предпринимаются для улучшения их жилищных условий. Böyle çıkışlar muntazam surette geçirilecek. Akmejit şehri boyunca Kırım Tatarlar toplu yaşagan 10 yer var. İş grupası bu mikrorayolarının epasında bulunmağa, sakinler ile görüşmege ve profil hizmetler ile toplaşıvlar geçirmege planlaştıralar. Hasan Beblayev, Akim Bekirov, Milli Teлеканалы. Talebelerini mektepke getirmek meselesi, sport zallar, aşhaneler olmağanı, bala meydançıklar ve okul binalar yetişmegeni. Bu ve diğer meselelerini Yarımadanın mektep müdirleri Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek'nen konuşuv devamında seslendirdiler. Müdirler kaydettiler ki toplagan meseleler çok ama onlarga çoktan berli bir kimse dikkat ayırmay. Понимаем, что есть ряд проблем, которые накапливаются, скажем так, вокруг школы и внутри школы. И поэтому я подумала, почему бы мы вот такой вот опыт визитов, сотрудничества и поддержки школ, да, то есть путем вот такой вот координации, когда мы не только силами там, бюджета, силами, скажем так, родителей, как это было долгое время, ну и у нас сейчас есть ресурс, это наши предприниматели. Seslendirilgen meseleler dikkatsiz kalmazlar, olar büdjet ya da iş adamlarının yardımının çizilecek. Hatırlatamız, geçenleri Alim Abdinanova adını taşıgan mektepnin hocaları mebustan yardım soradılar.
Олар территорияда ешшілік ве отурмақ ве интернет кечірмек ақтар иджа еттілер. Жевап чоқа бармады деп қайт еттелер оджалар. Руслан Исмаилович был у нас 15 числа, и буквально на следующий день у нас уже был десант. Пришли фирма по озеленению, и они уже буквально в пятницу нам были готовы дать план. У нас кафель не очень удачно был постелен в школе, и поэтому вот эти вот резиновые накладочки, конечно, очень нам нужны. И тоже была фирма, буквально на третий день они к нам приехали и обещали сегодня уже все это сделать. Конечно, это очень здорово. Такие встречи очень важны, нужны, чтобы нас услышали. И так как депутат у нас есть среди крымских татар, мы очень надеемся, что он нам поможет. Январь 31-де мемлекетіміздің эпосы чоқ функциональ мерkezlerinde президент сайлауларында іштирак етмек үшін аризалар қабул етілуі башланды. Бұл мақсатлар үшін насыл весиқалар керек, бұл елні насыл етіп кечмек кереглігі ақта бізім ұқберіміз Энвер Аблязиз. У вас будет место прохождения Северобрысский колледж радиоэлектроники. Ne yerde yaşaganını anlatasın ve sana en yakın saylav bölümünü teklif eteler. Bu adi ve onaytlı hareketler, icbir arizalar ve soratmalar gerek değil. Yanvarın 31'inden prezident saylavlarında iştirak etmek için arizalar kabul edilüğü boyunca yanlış sistema çalışıp başladı. Saylavlar günü başka şehirde, cumhuriyette ya da regionda bulungan insanlar öz reyini başka yerde kolaylıkla verebilecekler. Bütün memlekette çok fonksiyonel merkezler arizalarını kabul etmeye hazırlar. А у меня регистрация в Москве. А здесь у нас с женой коммунальная квартира. Получил талон. И в течение 5 минут меня пригласили как хочешь сюда. Очень удобно. Переписали все данные мои. Указали номер участка. Куда я с удовольствием paydo и проголосую. Birinci günü sabah erteg Mücedde'inde birkaç insan müracaat ettiler. Paytahtın çok fonksiyonel merkezinde tahminen bir damartada 2000 insan olur dep tahmin etiler. Rusya'nın bir şehrinde territorial saylav комиссия açılacak. Есть возможность, не обращаясь в территориальной избирательной комиссии, получить эту услугу в МФЦ. Нужно всего лишь обратиться в МФЦ, удобно для вас, абсолютно везде по Крыму принимают такие заявления, отдать свой паспорт, либо временное удостоверение личности и подсказать специалисту, в каком городе, в каком районе человек будет находиться в этот день, он подберет ему ближайший территориальный отдел, подскажет его номер и адрес. Böyle imkan adamlarga yanvarın 31'inden Mart'ın 12'sine teslim edilecek. Sonki 5 gün tek merkezi saylav komissiyasına müracaat etmek gerek olacak. Hepsi xadimlerini yaxşı hazırladılar ve öğrettiler. Ariza yazmak için talonlar ise daim var. Dep işandıralar çok fonksiyonel merkezinde. Enver Ablязиз, Аким Бекиров, Millet için. Бүгін Ақмешіт районында Cumhuriyet Nazirler Şurasının reis muavinleri ve vekilleri ile гражданларының çıkış kabulları geçti. Qırım yol başçısı Sergey Aksyonov bir sıra beklerini bakıp çıktı. Bu mektepler ve bala bakçalar. O emde yerli sakinler ile konuştu. Suyun Acı yani Denisovka orta mektebinde çoxusu оқу müesseselerinde olğanı kıbı odalar ile meseleler var. Donatılgan sport salon yok. Kemerde ata qışta balalarının beden terbiye dersleri azbarda keçirili. Aşayt blogu da mükemmel değil. Tedbirler salonu aqta ise balar tek arz ete bileler. Tedbirler ve bayramlar mektep ayatlarında geçen. Мероприятия мы проводим рекреации. Вот такого типа оформляем. Здесь у нас ключик. Вот, ну и да, оставляем стульчики. И вот в таком формате у нас получается а-ля актовый зал. Сколько ребят учатся? 312. 312, да? Да. Cumhuriyet başı emde trudavoy konunun mektebine barıp yeti. Mındaki vaziyet biraz güzelce. Bina eski olsa da balalar tahsil almaları için minimal şarayit var. Koyda medeniyet evi ve koy şurası da dikkatsiz kalmadı. Nazirler ve icra organlarının reberleri bugün гражданlarını şahsen kabul eteler. Bu haqta OGDK çıkışlarımızda tafsilatlıca tarif edeceğimiz.
Кырым Жумхуриятынын башы Кырым Модеслик педагогика университетінің ожаларынын иш курушуына кечирди. Сергей Аксенов кайт этти ки университет Кырым Жумхуриятында етекчи али окув тасыл мөселеринден бiri сайла. Университет буюк ихтисас севесинде мутахассислар азырлай, олар девлет акимиет идерелеринде чалышмага азырлар. Бу пек эметли, чүнки Кырымда модеслик тасыл боюнча кадрлар етишмей. Эмде Сергей Аксенов КМПУ президентине Февзия Кубовга ярмада инкишафына кол тутканы үчүн тешекурлер билдирди. Специалисты выпускаются по всем направлениям, высокой квалификации, готовые к жизни и к работе в органах государственной власти и, в общем, к самореализации в жизни. Хотел сказать вам за это большое спасибо. На самом деле работа коллективом проводится колоссально. Со своей стороны Республика Крым активно и регулярно финансирует учреждения, то есть более 300 миллионов рублей ежегодно. Планируем, исходя из ваших поручений, планируем работу так, чтобы все эти средства были направлены на нужды республики с целью повышения качества образовательного процесса и выпуска высококвалифицированных, остро необходимых республике специалистов. Кырым мусульманларының дини идаресі Ақмешжит ве Кырым епархиясы барде Сурия қачақларына пара йолайжақлар. Олар пара топланған Закят Хария фондының ишбірлікте чалышмаға планлаштыралар. Бұл ақта Москва Ақмешжит Қазан шәрлер арасында видеокопюр шекілінде кешірілген матбуат конференция девамында белі олды. Кырымдаки үч эссас конфессияларының веккілері мәселелеріні бірлікте чезіджеклер. Бүгін олар ярымадада конфессиялар муабелігі сақлануы ве инкишафы üzerinde çalışалар. Существует взаимоуважение. Я думаю, что это главная и крепкая платформа для дальнейшего сотрудничества. Она у нас есть, мы всегда прислушиваемся друг к другу. Всегда собираемся, обсуждаем проблемные вопросы и ставим их перед властями Крыма, как бы единым фронтом выступаем в решении насущных вопросов. Общаться, решать какие-то вопросы, это очень важно. Мы это делаем здесь в Крыму. Я думаю, что Крым может быть пример всем, и вообще Россия может быть пример всему миру. Русия Федерациясы ажылық миссиясының ребері Магомед Гамзаевның реберлігінде Русия әйеті Саудия Арабистанда болынды. Ет теркебінде Кырым мусульманлары дини идаресінің ажылық тешкіл өтілігі бөлігінің ребері Артур Решетов болынды. Ет ажылық ішлері бойынша назырлікте бір sıra көрушівлер кешірді. Бұндан ғары олар Русия ажыларына қызмет көстерген Сауди назырліклер ве шirketlер реберлігі ile көріштілер. Иш зелеті кетшатында Русия Федерациясының ажылары үшін 2018 сене ажылық тешкіл өтілігі бойынша анлашма имзалады. Бұл сене Русия квотаны артырмаға ниет білдірді, ажылық турының фиатлары тізілуі ве музыкере етілді. Саудия Арабистанда малие ве иқтисади бухран юз бергені себебінден 5% НДС бергісі көрсетілді. Бақчысарайда сарғош қырымлы машинасыны қырсызлап, айдап қачқан сон полис хадимлерден сақланмаға тырышты. Бұл ақта Қырым бойынша ішкі ішлер назырлығының матбуат қызметі хабар етті. Белі олғанына көре арабаны бұл еркек башқа Бақчысарай сәкенінден қырсызлады. Емде яқаланған адам евелері де башқаларынан мал мүлкіне көз ташлағаны ве бір қач ай евелсі қырсызлық үшін жезаланғаны малумат олды. Бұл еркекке низбетен жіне іш ашылды, о 5 елға же апске алына біле. Ақмешжитте Русия императорлық еві канцеляриясының веккілері еле көрушіф олып кешті. Тедбір Қырым татар тарихи медени мирас музейінде кешті. Көрушіфде мұсафірлер ве музей хадимлері бұлындылар. Олар Русия императорлық ордусында Қырым татар аскерлері қызмет етуіне бағышланған сергінің мұйымлігіні музыкере еттілер. Экспозицияда забетлер топлашуының ве Қырым аятлы полкның фоторесімлері аскерлерінің чеші турбалары ве екене нұсқада дерч етілген уникаль китаплар тақдим етілді. Выставка трогает не просто за душу, она трогает за сердце, потому что это на самом деле связь прошлого, настоящего и будущего, связь того, что на самом деле у нас
великий многонациональный народ, и в первую очередь российский императорский дом с глубокой любовью, сердцем всегда будет помнить крымско-татарский народ, который до конца оставался преданным. Қырымда ақықый қыш бұл сене оны Қырым ярымадасының тек кемер ерлерінде көрмек мүмкін. Айпетре қыш мевсемінде туристлер вератланғанлар үшін ән рағбетлі ер сайла невбеті келевхамызда қышта спорт ве ратлану чешетлеріні көрмек аттан масалға далмақ мүмкін. Харлай Петри дағының төпесінде алып барған yol Эндульбер ве Бунен Берабер энхейн yolдар. Дақ серпантинының экі тарафындан харлы тереклер саралана. Хожаман орман тылсымлы кыбы көріне. Хоруқ жапларында бин турист ақықи қышыны көрмек үшін адамлар Қырымның чешет көшілерінден келелер. Лыжалар, сноубордлар, саналар ве мод шырылген түбінгілер. Мұнда әршейні хуланмақ мүмкін. Дені сабасы ерлі қарны пуф кеби енгіл ве емшақ еті. Ярамадамызда бұна ошаған ер башқа йоқ. У нас можно зимой в 6 утра искупаться в море, а в 11 утра уже стоять на лыжах. Ат үстінде кезінтілер үшін қыш пек келіші, авасы пек гузел, яздаки кабы пек сыжақ дегіл. Орманның көрініші дечоқ вақыт бойле олмас. Бір хач күнден сон қарның изі біле қалмас. Зима – это, конечно, самое идеальное время для конных прогулок в Крыму, потому что не так жарко, как летом, ну и такая красота вокруг. Еще пару дней, и от этого снега не останется и следа. Хушлар учхан юксекліктен исе Қырым тамам бойле көріне. Сербес учмақ үшін бұ кеби ерлер ярамадамызда онларже. Хаяны сайыл дениз еллері ве талық ава. Параплан авескерлары үшін тамам бұ керек. Вообще идеальное место. Я не знаю, то есть... Я никуда не хочу отсюда уезжать, чтобы летать где-то еще. Люди выезжают, конечно, но Крым еще летать, не перелетать, так сказать. Парапланистлер сұжақ ава ақымларыны қаршылаған ерлерді хадими хабилелер хобаларда сақланайдылар. Хара оба бұ сабық мерджан рифы. Мирамеці ставрылар мұнда адамларыны хурбан кетіреділер. Все говорят, что пить нельзя, а я говорю, что буду. Бушерде әршей бин ел әвелсі олханы кыбы. Ағач кесувлері эснаф устаханелері ве ханлы урушлар. Ерлі сакенлер или Қырым қышны да қаршыламақ мүмкін. Так и праздновали. Грелись у костра, распивали священные пряные напитки. Кстати, эль с пряностями. Можно испробовать. Амақыш масалы ярамадамызда чоққа сүрмес. Синоптиклер әнді февраль айына ава қызажағыны тахмин етелер. Қырымны бойле көрінішті көрмек үшін тек бір екі афта қала. Мухаммед Зикриев, Миллет телеканалы. Енгіл атлетика ефсанесі бүгін 95 яшны толдыра. Тит Кортнев енгіл атлетика бойынша нам қазанған идманжы. Улы ватан женкінің арби әрекетлер іштіракчысы Қырым Жұмхоретінің нам қазанған беден тербие ве спорт хадима. Идманжы фаалетіні тап оджа олғанда башланды. Чалышқан вақыты девамында халқара класс СССР спорт ұстасы Москвада олимпик ойынлар іштіракчысыны азырлады. Корнемнің 9 талебесі Совет бірлігінде нам қазанған идманжылар олдылар. Милет телеканалы ифадали оқув бойынша сөз ұсталары ярышыны илян әте. Ярышта 5 яшындан 15 яшына қадар істеген бір бала іштірак әте біле. Конкурсының шартлары қолай сәдеже Қырым татар тілінде шырны әзберлеп, видеоға yazып, бізім электрон адресімізге yoламаға керексіңіз. Ярыш нәтижелеріні жюри азалары халқыра ана телеконю, яғни февралінің 21-інде чықарajaq. Видеолар февралінің 19-на қадар қабул етіле, ғалиплеріні қиметлі бақшышлар беклей. Тәфсілатлы малюматны қошмайды 978-97-28-077 номералары телефон вастасынен алмақ мүмкін. Бізім еніміз сонына еті келечек хаберлер информацион программасыны қачырманы сәвлеріңізге дайма хаберлер келсін, милетілі олыңыз.